Also déi Ausstellung hei si Wierker vun der Sammlung aus dem Musée a se beschäftege sech mam Sujet Ironie an d'Ausstellung heescht Premier étage, second degré. Dat sinn alles Wierker wou mär selwer rausgesicht hunn an ech hu mir dat heie Bild rausgesicht, well et sech, well et anescht ass wéi all déi aner Wierker. An dat Bild, wéi ee gesäit, ass dat zimlech brutal an dat soll och genau dat riwwerbréngen, also d'Brutalitéit an beschäftegt sech am Fong mam Rassismus, well wéi ee gesäit, sinn déi Schwaarz, déi do déi Wäiss quälen an Normalerweis ass et jo ëmgedréint, dass oft Schwaarzer vu Wäisser schlecht behandelt ginn an dat war jo och schonn oft esou. An et gesäit een, wéi eben déi Schwaarz déi sech un deene Wäissen am Fong rächen. An déi Wäisse ginn och zimlech verwinnt duergestallt, wéi een hei gesäit, sou eng Visaskaart an hei kritt een d'Suen eben hannen, jo. An jo, déi Flecke kéint ee sech virstellen, dass dat en Zeeche vun der Zerstéierung soll sinn, wat d'Bild eben nach méi brutal mécht. An d'Aaxt kéint een soen, dass dat zum Beispill deen enge Kënschtler huet et net genuch brutal fonnt an dunn huet deen anere Kënschtler einfach eng Aaxt dra gemaach. An dat Wierk ass vum Gaston Damac a vum Manuel Ocampo an et heescht Cooks in the Kitchen. An jo, mat deem Bild muss ee sech méi am Detail beschäftegen. An dat wäert een och spéider mierken un deene Wierker, wou Iech presentéiert ginn, dass een, dass dat Wierker sinn, mat deenen ee sech méi am Detail muss beschäftegen an een net direkt op den éischte Bléck gesäit, wat et soll eriwwerbréngen.